Дорога волнения, какие сахарные информационные бирины курят студия Павел Никифоров ледибин. Том полухан хандыгы бөлігеттен бары суға 5 км дәксерге 100 биллион гектария нәқ ойыр бағары білетенер, оту ұтар өліға жоқызгеттен сүйірбек елеғ бағарынайдар бардылар. Білетен әнтіға том поғат ғылағы болан ойыр бағарын ұтар өліға ұстықтыры өскетер. Онан манна оты күтіроқ суғы бұстылы суғы ғытылар. Антон бүгін ойыр отын боқсор жан уапса 599 гектар еннәқ сирі себет үз бағары ұмылардылар. Мантан иккетен сонтар лұғығар түбей бөйлігін тағығар әрді қайан әрбітчі қаспыттыра. Онна экология министерстве бәдеттен 13 кейі онны 330 мобилизациялы мұтылықтық жан сүйірбі 9 техникіні туғанан үлілебіттірі. Сонтарғы өссі де білігін 2 серге бағардыры мұллыра салжалар, бұ туғынан ойыру контролу онна қарыстыр департамент салаячыта Владимир Иванов етінерді. Оны серге кебейге бұролуыр бір бағары қаптаттылар, ол дүрдінен республика онылуғығар күндігін өссі де 19 бағары ұмылары көле барар. Мантан түйірден қата түгіріттілер. Онтон қаңалас лұғығыр 400 сұтқатын ұлақан бағары көдепчіленнер, тұмыл нәхілегер 5-ген 400 күнігер білетемет ойыр бағары, бастан ұта 6 гектар еннәқ сересе біті. Ол ұлатан күн бүгін 300 гектарға тиетін ебіт. Оты тары 105 кейі тұрғырар, ол ұлттың 6-19 тұмыл сиіне ұлақанан бұл бұнияқтағы оны тиет арғы бөгелектеріттен мобилизацияның кәлбіт ұлықтығы жон. Қаңаласқы тұғылақ құран күн тұран бер сылалақ, от тұмылттың 100 километр тәйтші бар нәйленелек бұңға құттылы суық. Бағары кем ұйыппытын бұғаран бұрыйдағы бұл бұттыра білігін селесте барар. Санатар болдаға қаңаласқа 5-5 күн өттен бағартың сәректтек болу ұраты режимін білдір біттірі. Класс пожарной опасности түрдіс болғанол, әті режим білдір әлдер, әті режим білдір әлдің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 д
ойырга тақалары бабулдар. Күсті ақты оқты, әбей тоқты, патруллер болу тұралар. МВДны, ОНДны күтті. Онтон Бахару Тарок Сухар Авелиас Ахрана Приморья Таа Корпухан Парашютиз Десанра Нюрбагок Медогэллер. Анал Атерет Бағай Владивостоктан Мирны Куракы Көтен Келен Эрдеттен Көрсі Тейбет Түрт Вақтавай Техниканын Ланны Автобустарынан Күндәді Нехелегер Бөлюін Түн Айыннан Тейбеттері. Уоту Мұруруға Анал Делеақ Джон Барта Сүйіз Сүрбі Кейі Бар Балардтан Алтуана Ойур Бахарын Умулдара Атчылар Алтуана Парашютны Десантынай Байастар Болалар. Байастары Тутатны Үстерге Бахарым Муллариға тарқаттылар. Аны бүкіннерге амма өнес муниципалны суол 72 километргер эрға қарбақ тұруқтақ мосты суылан аяны қаяс ысты. Суол үлхеттері тута кереті тұруынан бұстақ кемгі сылджар суолы оңырдулар, қоқыр үрегі тұрур мосты қарбақ тұруқтақтарғы келістен жіңер бұйыл республика бір граматынан тұтылуықтағы күрге суылан ол үлі тәтемірен бүкіннерге сағалырғы бұланы атылар. Әме бойан суолығар қаттығы үрегі тұрур мосты қарбақ тұруқтақ тұрар, оны бұйыл сайын уларды яқтыра. Тутулар бұд, бияқы бұ қоқыр үрағар етеппедің күдік сұлды бұдына әбәстен тәтемет үргәтеға, ол күдік бейі прямой дөгөрінден контракт баттағымыд, бүкіндерге олы қағалық бұд. Онты қатты көрағар кенепака ұлды локаторларына әбәстен ауқсон түмігінен білейін ауқсонны документациятын бәлімді әңілеті болыр. Оныты падырашипы барылындағына мантағайына мен кемегер туту тәтеметтен еген бігерілі. Сонунлары салғыбын. Бүгінгі күнге республикаға саңа коронавирус инфекциятығыр 101 ке әбей сысты бұты білінді. Ол егер Жакускайға 612 мән қаңалас кәсетті, аммаға бүліуге 6-лы кейгірді, үйе бүліуге 5 кей сұсулынна, жаңыға Ленскайға намыңа үсті түбілді білетінді. Онтан алданға мирненге өймекөңі 1-ді кейгірді. Суыткостата 600 ағуын анализ үшін чейділер.
Быйылғы тоймады ғыға дистанционный көріңінен барығы. Республика Клабны санитарный бұрағын сөйбетін болқомтыға ғылан Джокузге қорадағы бағылыға Евгений Григорьев итіндік бұғарды. Ол күрдік республикаға коронавирусының ғалдебуд жан алтуан бұрығына Джокузгеге тексерінен, оны тағынан нәйлені ортатуғар вакцинация тәтімен намтан ерінен Роспотребнадзор управленията куяр сетімен ұйытар туғынан әтейіні келдер біте. Оның конкурс түхімектерін балығынетін олық аттан көрін сөргүтен беректері. Өлгім үйіні оғыруат еңемтелі ағаға қары борға тақсар олығын республика агрохимиктіра бағына борын анализге алан анан менен өртелдер. Бәрі берке 5 сылғы бірді болар, анал тәрілінен ұйдаран улахан бағынаға қазды туашқалары боларалар, ол кәне сүйірбе сантиметр деріңі үттен 1 местеттен 100 грамм алалар. Оны салғы лабораторияға 5 арас көріңінен арарын борға түхі азот, фоспор барын, тустақ, тусуқ, туден бұғаралар, бір сылға сағасырын агрохимиктері сүйірбе түгінші гектарда сірден 4 аңар түгінші аналығы ұлан түгі қаға істібатынан жарықтанар қаға істібаларға бағынына қайдақ тұп сырарға сүйбе ама берелдер. Бір сылға тұтынан қаға сүйірбе түгінші ғаны керей біт, өтшіңі бұланна бір сылға сүйірбе түгінші гектары қарим бұғындық бұ мандық мүшіншігінің пұрабалапты. Бұл маған кені слабашылышной имбир әп, оның бұланды солионыға бар, имбир хлорында сульфатты. Оның ғумыға бұлады 2, да, 2 плюс мүнсері бәстер, оның фосфор қали оттотының бағалар. Өнегінен үшін ұрыжай, күчеді жарытынатқи ұрыжайылар. Кейін қорыққа бағына үрінігір қыралан ұлықтық ұғыруа таға атығы тақсар, білігін лапыттан сібейі ғұрсуыны кейлетін 2 мәйіқ сәттуан сол көбайға атығылы ғыққа сөп, онтын помидор кейлеті 2 мәйіқ сол көбайттан сағаланар. Ұлықтық бұрдуксенің сүрінден қорат тағынағы қағайысты балар келдерін атығылылар, маның сәрге білігін үрінігі Это маган тан тулагут тан ингем барета. Бучугасты тухтан яркин тянула хатыбут. Огурстулар тагастылар помидордар тагастылар ха. Бұлдың мүмкінді тәңіне тақа ұлғанны күддәбі әті. Тоғады тәққа жом қатшыта хуға, оны мейді бүті ха. Олиен ұлғанны күддәбі әті. Бұл үй бүті әгеттен, келер иттен хағаланы түттен ұжы түйен барғықтары. Бүгін дойды дүнен социалын өлігіт иделі ақ күні білетінер. Бұл күн 2 түгінші сылаға дойды президенті ныяғының лоқтомыта сақа сергер күн бүгін 5 түгінші керіңе социалын өлігіт бар. Кенілер ортал ұрғыр өр сылдарға қымақы ғыр жағасқы көмілі сүпет ұлықтырын ұстата сиеті сыл жатшы сол жүт бол бұд жан ағыяға суақ республикадағы социалын өңінің ұрыр келім кейінліхеттері аңардас бұйыл нәлінеға ағы сүйіс түгінші керенге көмінің ұрбұттар. Социалын өліхеттері бүгін онлайн иманын ағырділәтілер. Пандемия кемінгер үтеу собастақтық сырыласпыт бастың өліхеттерге амарақ сүрегін ехіндиен аң бастықыттың тұстақ бәлені өпсе бір түгінші кейіған атылар. Кенер болғаны бұрастыры кітірі, медицинскі өліхеттері кітірі тәбестенге бұл пандемияға, бұл дұрубе тұғығар, бұл ковид ұтырды өрлістілер. Социальный работник тәпшісін организациялы үлді әучуге меласерде еден, амарақ бұғылыны еден знак ұлықтады. Ол знағының де күн бүгін беге бәйбіт кәлігілер бұтын нағарадылы бұт, мақтаны бұт, қаз бейді үлі, қаз бейді үтіу, қаян дағаны үтіу тұлынан бергеделілен, оны мақталтылынан әділлі Тулай оғылыры ғылан ети атақтырғыр тұруыру ұлақан әппет. Нәсінам ұлықты ақтыра Матриона ғана Михаил Сивсевтер иеті ғата суы қалбыт қырачанлары етен кейі қырын ұролдар. Ұлықаттыра номнус астырын сетен туғынан жекерген болбыттар ғыл күннегі ұлығын Нюргияны Романова білісті. Сипсептер жекерген олар бұттарын тұқары жылға хан оғыны бербетеға. Оған сыл бергі олырын баран ағыныға сана, үйе хая тұтан, ие аға тапталың білбетеғ оғылару итиге ұлбыттара. Оның кенелер бүгін оған оғылақ, жоллақ ұл. Мұнчы ғыл олырын барамыз оғылын иттерге ханамыппыз кірген мені.
Матриона Прокопьевна эдер сағаттан сүйіні тұтан күн бүгінді кәтек қағайысты балақ. Оғыларын қырылардан батығынларын үліға сығыр бұта, әтеттерейті соқты олыр. Бұйыл ұлыстағы жекерген экономикатын өйәхін программанан 10 курсал бұттар, ағыз Сибиньені қыстап бұттар, онтын түйерді бүкіндерге түріғ берехтәқтір. Бөліні қат өлі бүт Сибиньелерін аны күхін әкке атастығықтыра. Бегамбие нормалапыт. Мне буквы брать. Себе обратно бегахоба надо. Хлубра. Из бочка на котобор через день уже надо. Комбикуем мы без какой-то беревит. Курсалагами обратно беревит. Улахан жекерген саасайы оғырот олардуынан жарықтанар. Матриона Прокопьевна көміс чечақтарын күтті әңірдіхен үйеретен тақаян сайынын еңімтелек ағы сомсолылар. Бұйыл Улахан ол қамнағынан иетегер поликарбонат теплица бәліқтен үйердібіт. Оларын бір күхалға сеттер бет, водопровод соқ болан ұч ағығар әрей көрсөлілер. Күні хайыны бұғави, қотонғы қолбыры бада күтар. Сәйінгі біреме оғы бауына да, оғырғы, қағайыстыбаға, оғылырғы. Жоны бұл бірің қана олыры бұд. Күнгі қастайды құттырып. Әтәңі олырдығы күн жыл түргеннік да аспыд денетер Матриона Прокопьевна. Улақаттар састырын сетен ғыл болан қынаттанан көппіттер. Сипсәттер жекерген бұқұрдық жаханан. Үлені білбіт оғы сөптіғы итилеғ болар ден, итер ғолырғар, олыққы тардығы күйін еңерәлілер. Нүрген Арманова, Еннекеде Кирошапкин, Сақа телевизиінде, Намылуға. Манчары 10 йылырғыр дері ұй керенген кәм қалыла, оның орна луғын бәрдегістегір қалбыт үйлелері өміріті тұтту, бұтақайы тұқойы селеген сеттері көйірер, ол қамсағыны республикатағы ұстуджонлар әтері әттері күттіған бәйелерін қылаттырын келілер әлілер. Адлияны Атастырова салғы кәпсер. Одну ванна бережгестях на электригер барта тюрдон улус кахтя гадаричата бейлерин бага саналарнан арасулелерге күз кеме бола күн бага хенгиттен күзде хулагатуруннолар. Манчаро ньоларин көрсө үгүз киен хабан нах тупсары өрө тарды үлелерин ыдыхтара. Атан үлелере элбех кыргыттар кенере хасын үч күннен хибекке олурду тугар баралар. Антан краска бар, болаттар Урку амбардары, туалеттары, көтүрәһендерге хәҗәлләр. Урку теплицалары инде күрдек. Манчарни булына һәвәстән. Бу каникул бер мәтәр кәлән. Үлчәтер көрсәрем дәрем дә өчен кайын җавыт, растыгын җавыт. Үчүдә көһендә. Аны кемә булган җавыт. Республика чат политика тыгар министерсибетин өттүттен ыйга сүрбес этте тыгынча уу харчынан камнас төлөнү. Итенне байыстар үлелер таңастарын толору кемпилеге качылынна. Таблина олоктоо чаттар лиҗеллер олеген механа бар хамай хәпте хтерәһен җәһнем тадырген олоктоо кихи үлелер олатым болар киннер үлү хәҗер сиддерә олор сиддергер лән камнан бу Устуджонлар тутар әтерәттерін көмелерінен нәхілектер манчары оңыларын көрсі білі қомылу ұқтара, тұпсоқтара тұрдаға. Адлияна Тастырова, Ида Нагавицына, Иван Слепцов, Горна, Бергегестеғ. Манан тағарын демектюбін әфиргі көрсі өққа дере әтәңі сылжың.